Shvng we kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè we Saint Louis ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Saint Louis nø AD 1214 nøng Borsi myuq taq gvl yà ngà. Angmèí ang svng vsvng lvpat taqkèní kv́mnøt tvrà taq nøt lø̀mlv́m nvng shø̀nshú vgò shvlá tiq pè bø̀nlv́m dvpvt shvngøt vjøn yà ngà we íe. Ang nø vsvk 19 nøng taq koqkv́m mècè Margaret nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì nø cv̀mré 11 gǿ vdá yà ngì. Saint Louis nø ang vsvk 22 nøng wa shì í we rvtø̀ taqkèní Pyindit móngdànò koqkv́m vyā svng kv́mshì yà ngì we í nø móng øp we bv̀nlì taq gvzà vlǿmshì vrv̄m we tiq pè í yà ngì. Angò móng øp lvpat taq móng vsvng rì shvngbe nø mòngzv̀l dø v́l lún yà ngà wa nø angò lvpat mvshǿl rì taqkèní shá lúnshìe. Angò koqkv́m lvpat taq móngdàn vdòng vmyat v̄m we bv̀nlì rì svng vgá mò weí dvshà mvhoq vsvng rì kaq svng roqgar yà ngà we mvtá tiqdá vsvng kaq màshvla we kà kadvgvp gø mvshø̀n dvr we tiq pè gø íe. Ang nø shvngø̀mré bv̀nlì taq gvzà dvzaqshì we mvtá mvrà vchángshì we dang svng gø shóngshì pè íe. Saint Louis nø ngv̀nshà pè svng gø dvsházā we nøt gv́lshì we í nø angpèò kà mvdv̀m angmè kà svng téwa cv̀n dø ngò we gø íe. Saint Louis nø AD 1250 nøng vdòng shvngø̀mré mvjv̀n tiq lòng taq tungrúng vdu yà ngì we íe. Ang tung taqkèní léshì ráì mèpvng shànshér we rvgaq svng zaqlè wv̀ng dì yà ngì. Ang nø 1270 nǿng taq shvngø̀mré mvjv̀n tiqkvt rá bung ráì rvtø̀ taq záyv̀ng kǿn ráì weí lvpat bé yà ngì. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng oqà.